Hello kabsat, kumusta ka manan? God loves you and Jesus cares for you. Natanga tiyempo, ado dagiti congratulations kadagiti wall tayo. Nya kasi ado dagiti nag-graduate iti daycare, kinder, nag-moving up. At same time dagiti K to 12, at the same time dagiti college, ado ti nag-graduate kat madaydayon ni Apo Dios. Nya agyaman tayo kadagiti sakripisyo dagiti inna ama nga nang i-provide ti kasapulan na kadagiti anak na kada kayo matlang nagsigraduar, madaydayon ni Apo Dios tada nga na anusan nyo niragsak yo daytang eskwela kat adda nga na iturpos yo dagitang kurso ken dagitang tukad nga ayan nyo tatta kat madaydayon ni Apo Dios. Ti kararag ko adda kong mga isuna tagbalin nga sentro ti Biagyo nya anyaman nga plano yo adda nga i-commit tayo kini Apo Dios ta isuna naayat kat idalan data tayo iti pagsayaatan tayo. Amen. At the same time, congratulations mat kadagiti baro nga katugtugaw nga nabutusan nga officials and appointed iti government nya from president down to councilors iti munisipyo nya agyaman tayo ta adda nga ni Apo Dios mamatiak nga isu natin ang ipatugaw kada kayo ket adda nga maaramat kayo nyaman tiyan nyo nyaman nga diso aramatan da kayo ni Apo Dios tapno adda nga mailawa pay iti sa una ket kadagi jay pas nga officials tayo agyaman tayo iti sakripisyo da iti ananos kin ragrag sakda tanatsambahan da iman iti pandemic napatsambahan da ti gubat tsambahan da ti kuna tayo nga adu nga disasters natural man kin man-made kat adda nga naglabas kadagitoy karakaro iti ayatan tayo nga presidente nga naglabas kat agyaman tayo tani Apo Dios isu ti adda nga in control iti amin mayhatlat ta iti mapaspasamak kat mamatiak ta baruon ti nagtugaw iti gobyerno tayo dagiti alitan uno dagiti nagdidipirensyahan dagiti tiyempon iti kuna tayong kamkampanya adda nga subsiden. Amen. Dagiti sa usao chismis panang pepirdi nya pay deta nga panang gugura uno panang idumduma maawan ko maraytan in Jesus name tagmay maysa tayo kit din nga sangwan manan iti adda nga biag ti tumunggal maysa tapno ramidan tayo ti adda nga inted ni Apo Dios nga dalanan tayo iti daytoy nga biag ket kada tayo nga namati challenge lata kanya tayo nga ikararagan tayo dagiti nagtugaw dagiti ari dagiti naapuyentaran kakabsat dagiti agtuturay tapno adda nga ti panagbiag tayo ket adda nga nasayaat kakabsat nya agbiag tayo ti natalna kun ana jay nya mabasa tayo jay 1 Timothy second 1 to 3 aday jay nga dagiti agturay kararagan tayo tapno agbiag da nga naindyusan nalintag at the same time aramidan da iti mayat tada ito ti pakaayuan ni Apo Dios ket dayto iti part tayo akas namati kakabsat it's high time for us to unite also to share the gospel the word of God ket mamati kadagitoy nagturay challenge tayo latang agpaisong iti government tayo iti physical ited damat iti kuna tayo nga mental nga tulong nya adu pa mangted dati edukasyon ket iti part tayo nga faith based kada tayo nga believers in Christ adda nga kararagan tayo tapno ja part met iti na in spirit one nga aspeto ti maysa nga tao adda nga agsucceed kinadda nga ma-born again in the name of Jesus babaan met lang kini Hesukristo kakabsat ket daytoy iti mayat nga pagmaymaysaan tayo nya no adaman iti officials nga mangbuybuya daytoy iti munisipyo na iti probinsya na agyaman kami launay no open dayta nga i-open mo dayta nga iturturayam iti sasao ni Apo Dios ta word of God met ibingay tayo an nga relihiyon kakabsat ta iti relasyon kini Apo Dios iso iti madadda kuma iti bawat maysa ket daytoy iti maysa nga mensahe iti daytoy nga page iti numutibiyang nagyaman kami launay can continue to support this page and also iti nga ministry kararag tayo nga adupay iti mailukat nga
ruangan tapno adda nga ma-share iti gospel ni Jesus Christ kadagiti barbarangay, balbalay, ken munisipyo, ken probinsya, ken interaminting Pilipinas kakabsat, and even the whole world. Yeah, let's join together, pray together. Anyaman nga denomination mo, anyaman nga grupo ti ayan mo, ni Jesus ti may tag-ay ta isumat ti ulo tayo kakabsat. What indeed. Congratulations to all. Dagiti ulitak, dagiti nagsi-graduate from daycare, kinder to elementary to high school, grade 10 nag-moving up da to dagiti senior high school and the college, even the masterals. Adakit di nga dagita nga inadalyo maaramat para kini Apo Dios, para kiti payday-dayawan na. And at the same time, congratulations to kadagiti newly elected and adadan nga agtorturay ta nagrugi damet tanan. Ket ni Apo Dios isu ti mang bendisyon kanyayo, mang protektar kanyayo, mangidalan kanyayo tinaldaw-aldaw tapno dayta nga akem trabaho nga inted ni Apo Dios ket adda nga maipatungpalyo iti dayta lasod iti termino nga inted iti gobyerno kanyayo. So God bless you and thank you, and together once again, Jesus loves you and God cares for you. God bless you.